iṣurdiyen. D ttawil i nessexdam i wakken ad d-naɣ ayen akk i nuḥwaǧ. Nesɛedday aṭas n lweqt i wakken ad nerbeḥ iṣurdiyen. Seg wakken sɛan azal, nettwali-ten deg waṭas n leḥwayeǧ. Lameɛna llant leḥwayeǧ ur nezmir ad asent-nefk ssuma. Acḥal i yeswa laman-nni ideg nettidir? Nekni nettruḥu s anda i ɣ-yehwa. Acḥal i yeswa wannect-agi? S wacḥal i nezmer ad d-naɣ leḥmala? Acḥal i nezmer ad nṣerref ɣef wid i nḥemmel? D acu i d ssuma n tlelli? Acḥal i teswa tudert n wemdan? I terwiḥt n wemdan, d acu i d ssuma-ines? Ɛni llan iṣurdiyen i izemren ad tt-id-aɣen? Yerna tefdiḍ-d i Yillu s idammen-ik imdanen, si mkul lɛerc, si mkul tutlayt, si mkul agdud, si mkul lǧens.